Salane dihête gêran li seranserî Kurdistanê û Iraqê wek kompaniya Hakan me daxwazname bo şofêrên Kurdistanê û Iraqê hemî xwe kiriye. Xweşbextane nêzîkî 57 şofêran li seranserî Kurdistanê pişikdariyê li vê fîstîvalê kiriye. Vê werzişê ev werzişê wekî hûn zanin werzişeke mercê me tenê ew e ku selametiya şofêrî û selametiya piştevanî bihête berçav wergirtin û her şofêrek û her xwedanşiyanek û seyara wî ya offroad dibît şêt pişikdarî li vê festivalê de bikevin. Hazır bit. Ek, do, se. Jumara 8, turbina jumara 8, gelek civane. Parêzgeha Duhokê û sala çarê ye tê kirin. Em bînin ciyawaziyeka pitira hey sala dîtir. Sal bi sal cumhurekê ziyadtir, piştevanekê ziyadtir, şofêrê ziyadtir. Ev wê çendê digehînît ku ev werzişe hezeka hey dilê gencê me de. Vêrê de ev sala me ya kiriye du sîbaq. Bijne sîbaqa ralî ku wek bijin erdî hişk e û sîbaqeka diya hey ya offroadê ye dibêjinê ya bi teqil. Yani ya ku tu bînî di sahê de gelek calê hatîn û gelek av hatiye tê de kirin. Oh.